Ezekiel bung 47. Temple akipan lui hong luang khia. Huchiin temple kongkhak ah a hon pi kik a, ngai dih, temple kongpi chin nuai akipan suahlam nga in tui a hong luang khia a, temple suahlam nga ahi a, huan tui maitam simlam temple pangtaklam nuai akipan in a hong luang khia hi. Huan mallam nga kongpi tawnin a hon pi khia a, inpua a suahlam nga pawtkhiakna lampi ponung zaw tawnin a hon pi a, ngai dih, taklam pangah tui a hong luang khia hi. Huan huai min tehna khau tawi kawma suahlam nga a pai in tong 1000 a teh a, tui a hon ngap gal kahsak a, siak mit tan ahi. Huchiin tong 1000 a teh nawn a, tui hon ngap gal kahsak nawn a, khuk tan ahi. Huan tong 1000 a teh nawn a, hon ngap gal kahsak nawn a, tui kawng tan ahi. Huan tong 1000 a hon teh nawn a, ngah gal kah vual louh luipi a hong hita a, tui a hong sang zel a, a ngah a ngah gal kah vual louh, a leuh a leuh tham luipi a hong hita hi. Ka kiangah, Mihing tapa, hiai na mu hia? a chi hi. Huan lui gei a kik nawn dingin a hon pi kik a, huchiin ka kik a, ngai dih, lui gei tawnin lui gei langtuak in sing tampi a om, lui gei langtuak in sing tampi a om hi. Aman ka kiangah, Hiai suahlam gam lam a tui luang Arabah gam a luang lut ding ahi, tuipi ah a luang lut ding a, tuipi tui al tui siangthou a suak ding. Huan hichi a hong hi ding a, luite a luanna peuh ah ganhing chiteng in a hin loh ding ua, ngasate a om huthut ding uh. Tuipi tui a siangthouna ding leh a luanna peuh a ganhingten a hin lohna ding ua hiai lui hong luang ahi. Huan hichi a hong hi ding a, a gei ah ngaman mite a ding ding ua, Engedi akipan Eneglaim pha in a len paihna mun ah a ding a ngasa pen a chi bang zel un, tuipi lian ngasa bang mai in a tam mahmah ding hi uh. Buannawi leh chiklakte bel a siangthou kei ding ua, chikhuk bangin nutsiat ahi ding hi. A lui gei ah a gei lang nih in theikung chichih a pou ding a, huaite a nah a vuai ngei kei in a gah lou ngei sam kei ding. Mun siangthou akipan a lui hong luang khia a, vak ahih ziakin khateng in a gah ding, a gah nek ding ahi ding a, a nah bel hihdamna ding ahi ding, a chi hi. Gamgite Toupa Pathianin hichiin a chi, Hiai Israel nam 12 laka gam kihawm dan a ding ahi. Joseph in tan nih a tang ding, kibang chiat in na tang ding uh ahi. Na pipute uh kianga piak dinga ka chiamsa ahi. Hiai gama na gamtan tan uh un a phuk ding ahi. Huai hiai a gam pumpi gi ding ahi. Mallam a tuipi lian akipan Hethlon paisuakin Hamath lutna phaizang ah Zedad tungah, Berothah, Damascus leh Hamath kigitna laia om, Sibraim, Hauran gamgi zula om, Hazor Hattikon pha in. Huchiin gamgi bel tuipi lian akipan in Damaska gamgi zula Hazar Enan pha in ahi ding a, mallam ah Hamath gamgi ahi ding hi. Hiai mallam gamgi ahi. Huan suahlam ah Hauran leh Damascus kikala Gilgal, Gilead leh Israel gam kikala Jordan lui dung a zui ding. Mallam gamgi akipan in suahlam tuipi ah Tamar a pha ding. Hiai suahlam gamgi ahi ding hi. Simlam ah Tamar akipan in Meibot Kadesh tuipi, tuite pha in, Aigupta tui zui in tuipi lian a tung ding, hiai simlam gamgi ding ahi. Tumlam ah luipi lian in a gi ding a, simlam gamgi akipan in Hamath lutna phaizang zawn pha in hiai tumlam gamgi ahi ding hi. Huchiin hiai gam Israel nam dungzui in na lak uah na hawm ding uh, huai in hichi ahi ding a, na gam tan ding uleh na lak ua namdang ting zi leh ta neisate gam tan ding bel na hop ding uh ahi. Amau lah Israel ta ding a piangmawng ahi ding uh ahi. Israel namte laka noute bangin tan a neih ding uh ahi. Huan hichi ahong hi ding a, kua nam laka leng namdang ana teng taleh, huailai a a gam tan ding na sehsak ding uh ahi, chih Toupa Pathian thu pawt ahi.